Yan. Okay, harap sa kalaban. Hi. Nakatatingin. Ay. Growing up with Milo. Nice one. Okay, paano mo? Yan. Okay, doon ang tingin. Kaso, kaya pa? Right. Okay. Medium, medium. Doon, doon tingin ha, doon. Medium. Sa side, sa side, sa side. Yan. Milo everyday. Medium. Ay. Yan. Amoy basa lang. Video. Growing up with Milo. Nice, tantan. Sige. Aliwayan eh. Kanan, kanan. Okay. Saurang yung iyo. Yan. Okay. Tingin sa marunong ka na. Okay. Sakit kita tatingin. Sige tatap kahit hindi mo na